Hello guys, ngo Chandan Patir, ngo YouTube channel sopé nolu appíng dégam ngo kumríksudung. Ngo sígé Brahmaputra anulopé, Brahmaputra anulo kapidak din nolu ngo dekaiye. Brahmaputra anum kanam légangé nolu ngok YouTube channel dém skip mapé katé dulang. Aro sékai sékai kanupé gíaduji ngok YouTube channel dém like bilang, comment bilang, share bilang, aro subscribe bilang. Ani video panam légangé nolu katé dulang notification déngarapé. चल गुरु हो जा शुरू। Guys, so finally Balimajo jalam soro dulang. Nolu langkan delu ya. Nolu skip mapé katé luto. So sémpé tombo moke ludak. Sé guk kílílo. Jalam soro ludak ida bulu. Guys, katé luto. Finally guys, ngolu kekon lok ngolu dukol gídung ida Balimajo sopé. Supak nolum jaga sém langkannam légapé ida gíko dung. Guys, ye supak khorali lung, khorali lula sé Baliyong é. Brahmaputra anu sém, Brahmaputra anu pé kapé mang. Kapé Baliyong gupang pé kayépé. Supak nolum langkan duye. Nolu skip mapé katé lulang. Ngo supak finally ida gípíng gel sé Balimajo sé sémpidak. Katok guys. Finally, কি সুন্দৰ জেগা ভাই। Guys, চেঁচা আছিলে একেবাৰে পুৰা। Ida mana ane de. Mana চেঁচা পুৰা। Guys, চাই ল। Sé mana asal Brahmaputra ane de. Guys, sikre. Rokom pegedung mane. Nolum entertainment légangé kapé, guys. Nolu katé lutok. So katok guys. Oh bhai. Ansinga. So guys. Sé mana Brahmaputra. Guys, nolu katé lulang. Nolu langkan betul gíye. Kom parak ji. Supak ngolu gíko eko. Tili ngolu gíkon nolu de. Tili. Kekan nolu dekai ako. Supak nolu skip mapé katé lulang guys. Finally guys, supak kengon puitak kumong. Supak ngolu idokké gíya kumong. Kengon sa puitak kumong. Uluk duko taku. Sara dou jentene duko taku. Guys. Ngolu supak idok kum gíya pa ko. Jodi video sém kalkabong émílo, like, comment, share bilang. Umananda Mondir bok tilinganpé mara, bell icon na tilinganpé mara bilang. Ajilai, bye.